chapitre. Monsieur Tullius Saint-Saurent. Tullius, est-il vrai qu'une obscure critique ait arrêté l'essor de ta muse énergique? Est-il vrai qu'elle ait pu, par d'incessants efforts, de ton génie ardent comprimer le ressort? Et quoi, tes détracteurs auraient tant de puissance? Ils réduiraient ton lutte à garder le silence? Et ton talent, poète, au milieu de son cours, se verrait, en ces lieux, obscurci pour toujours? Profitant du sommeil de ta muse chérie, ils répandraient sur toi le fiel de l'ironie, et, fiers de leurs écrits, leur sotte vanité, riraient de son triomphe avec impunité. Non, non, tous les écrits et tous les commentaires de ces censeurs nouveaux, insectes littéraires, jamais de tes beaux vers ne terniront l'éclat. Que fait à ton talent l'ignoble plagiat d'un critique en courroux? Son impuissant outrage n'est que de son envie un éclatant hommage. Poursuis ton vol rapide et ne t'étonne pas si tu vois la critique attachée à tes pas. Laisse gronder l'envie et relève la tête, comme un chêne puissant qui brave la tempête. Vois cet aigle orgueilleux planer au haut des cieux. Il méprise le ver qui rampe sous ses yeux. Le fier chien borazo qu'assaille un noir orage, calme et majestueux, rit de sa vaine rage. Sa tête est dans les cieux. Sa sublime hauteur voit l'océan mugir et rit de sa fureur. Laisse tes envieux plonger dans l'ignorance, dédaigne leur clameur et leur sotte arrogance. Le mérite indigent est proscrit en tout lieu. L'infortuné Gilbert expire à l'Hôtel-Dieu. Mais que dis-je, Gilbert, quand le divin Homère, accablé par les anges la douleur amère, dont la Grèce épandait les chants harmonieux, ne sublime poème inspiré par les dieux, il fut partout en but au trait de l'ignorance, au trait des envieux, dont l'aveugle démence prétendait rabaisser ses écrits immortels, qui lui firent plus tard élever des autels. Mais le juste avenir éternisa sa gloire, et des voix zoïles au mépris de l'histoire. Oui, c'est là, trop souvent, du génie éclatant, la seule récompense est le sort qui l'attend. Toi qui, par une forte et puissante harmonie, as su de Pérénès honorer le génie, de constant l'épouser digne appréciateur, viens t'asseoir à côté de ce charmant auteur, qui pour notre pays, par des veilles savantes, d'Horace raviva les odes éclatantes. Les feux de ton génie, au foyer de ton cœur, doivent se ranimer d'une divine ardeur. C'est lui qui de l'Etna nous fait gravir la cime, qui de Niagara peignit l'affreux abîme. Celui-là pourra bien, par un nouvel essor, planer sur l'hélicon et s'élever encore. Écoutez, Tullius, notre ardente prière, poursuis pour nous ta brillante carrière, que tes rivaux de gloire, obscurcis, abattus, écrasés par ton art, ne se relèvent plus. Oui, qu'un nouvel ouvrage, écrit en traits de flamme, vienne flatter nos yeux et réjouir notre âme. Si de la patrie un touchant souvenir, pour tes chansons, t'assure un nom dans l'avenir, et si de rien ou moi notre orgueil se décore, il attend aujourd'hui de nobles chants encore. Va, ton destin est beau, digne fils d'Apollon. Ton nom retentira dans le sacré vallon. Si tu vogues longtemps sur la tourmente amère, si l'aveugle fortune est constante et légère, ne t'a point prodigué ses fragiles présents, tu dois t'en consoler par tes heureux talents.